Chrystus. Serdecznie witają w sławieńskich pielgrzymów z Rosji. Хай добрий Бог всім нам благословить. Найсвятейшая Панна Марыя ў будслаўскім абрадзе чакае, каб вы да яе прыйшлі. Калі ласка, запрашаю. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Thank you.